Aling-aling, kalik. Uy, mo naman ang gilabay. Uy, sige lab kay aling-aling. Uy, bait naman nila, uy. Careful mo ha sa pag-play. Ano? Ayaw, Ping, magsundok si aling-aling ana, maghang ka. Hang like a bat. Hindi pa siya kaabot. Magbike na lang mo. Where's your katong small bike? No, katong small bike lang sa para di makabot ayaw sa tambutso. Yan na, careful yan na ha. Dili diri ha, kay hot di ani diri. Beng, dili diri beng, kay matumbahan mo beng. Shh. Ada. Ada, just be here. Sige. Careful lang mo. Agat your bike, dali. Dali na, Bing. Dala niyo, mag-play mo. Bike mo ni aling-aling. Sige, okay. Get your bike, dali. Get your bike, dali. Agoy, nagkagandagan. Bless, nanay. Here's your bike. Here's your bike. Let's get your bike. Di mo mag-away, ha? May dog ah. May dog, dito na mo. Sa kalsada lang mo. Ito. Apa. Ay, maligsan. Maligsan siya na. Sige. Puli-puli mo ha. O, hiram-hiram. Sige, go. Excuse me muna. Doon natin sa ano, be. Excuse. Sa labas tayo. Oh, help you. Sige. Doon tayo. Wait lang. Sige lang. Unya na, be. Slowly lang, Bing. Kaya dili makakuan si Papa. Slowly lang. Sige. Slowly lang ha. Slowly lang. Careful. Oh, use your other bike. Kaluoy, aling-aling, oy. Mag-play na, mag-play. Gusto sa iya ha. Kay Oh. Ayan, dili na. Del. Oh. sige ka na. Dili, oh. Ya, ay, dili, yan na, oh. Padulaan, dilo. Sige na. Unya, ragot, padulaan, ragot, sila good, bro. Oh. Use your other bike. Sige na, kaya na lang siya yan. Use your other bike, dali. Baby, come here.